Guys, nasudan ko subong guys. Isa lang ni kabilog. Guys, ako gagutok guys. Gaulag pa mo. Gaulag pa na guys. Buhay pa guys. Patig ka ron. One kilo alimango. 1 kilo na guys, alimango guys. Isa ka bilog, isa ka kilo. Gutok guys, isa lang kabilog guys. Isa lang kabilog, isa ka kilo. Gutok. Ito anta guys, kay mukbang ko ni boss guys. Ang gulag po. Ingitan na siya guys. Yung stem ko lang sa kay boss, ibutang ko butter kag garlic. Guys, kapamula-mula na.